Sebuah puisi untuk negeri. Janjimu yang menguatkan kami. Tuhan kami yang Rahmani, mengapa semua ini mesti terjadi? Wabah ini merenggut sukacita kami. Tapi satu hal yang menguatkan kami. Janjimu tak akan membiarkan kami melalui tantangan ini sendiri. Karena Engkau adalah Allah yang peduli, yang selalu mendengar jeritan dan doa kami. Rancangan Tuhan bukan rancangan kecelakaan. Rancangan-Mu adalah damai sejahtera yang melahirkan rasa nyaman, bahkan memberi hari depan yang penuh harapan. Kami sungguh-sungguh yakin di dalam iman. Engkau Allah kami yang tak akan pernah bosan bekerja dalam sesuatu mendatangkan kebaikan. Banyak insan yang dirundung kesedihan. Dada sesak karena impitan beban. Ajarlah kami memetik hikmat dalam musibah ini. Kuatkan kami untuk tetap peduli tanpa henti. Asa kami takkan pernah binasa. Tapi semangat kami akan tetap menyala. Karena kami tahu bahwa Engkau punya kuasa untuk mengatasi bahaya wabah virus corona. Tuhan menguatkan kami. Tuhan memberkati kami. Amin. Kuatkanlah hatimu lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menolongmu. Jangan berhenti harap pada-Nya. Kuatkanlah hatimu lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menopangmu. Jangan berhenti harap pada-Nya. Tuhan pasti sanggup. Tangan-Nya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan pasti sanggup. Percayalah, Dia Syalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen ni Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Enggo ka kita seh ku bas wari Kamis berngi? Biasana pe kita perpulungen jabu-jabu, janah i bas masa pandemi COVID-19 enda, kita tetap ngelakoken perpulungen jabu-jabu i rumahta sekalak-sekalak. Dage mari sibenaken kerna perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 218. Sipemena ras sipeempatken. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga. Kami tetap ngataken bujur ku adepenNdu, o Tuhan, sebab tangkas tuhu igejapken kami perkuah ateNdu, si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas wari si sendah enda, menaken i bas jam erpagi-pagi nari, seh ku bas jam berngi enda, tetap igejapken kami perkuah ate ras pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage ka pe, o Bapa, i bas berngi enda, pulung kami i tengah-tengah jabu kami, guna ersembah man baNdu, e mekap guna perpulungen jabu-jabu. Tuhan, Kam si masu-masu gelah arah pujin kami pe man Tuhan, enda jadi kemulian i bas gelar Tuhan. Bage pe i bas kataNdu si meherga si ialoken kami i bas berngi enda, jadi gegeh i bas kiniteken kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Dage, o Bapa, Kam Tuhan tetap si masu-masu, kerna perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda, sebab reh kami erpengendes man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari tole sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, sipeduaken ras sipeempatken. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, Kata Dibata si jadi renungen man banta e me kap ibuat i bas Kitap Keluaren bindu 34 ayat 22. Enda si pemena, e maka si peduaken i bas 2 Korinti bindu 9 ayat 10 seh ayat 11. Jadi mari dage siorati sada-sadai ia, si pemena lebe erpalasken Kitap Keluaren bindu 34 ayat 22, bagenda isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. E maka sioge ka tole i bas 2 Korinti bindu 9 ayat 10 seh ayat 11, bagenda katana. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e, dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata, erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhan i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, alu tema, Pestakenlah Kerja Rani. Tentu si inget denga uga riahna adina kita erpesta kerja rani. Tahun si lewat, 2 tahun si lewat, erpesta kin kita tuhu-tuhu i jambur kutanta. Erpagi-pagi nari kebaktin, terus ku bas perayaan, ngasa wari ben je kita i jambur. Ya, meriah siakap, bage, menaken i bas kebaktin terus ku bas perayanna. Tep-tep jabu arih kai luahna maka seminggu nandangi kerja rani, enggo memang tergejap uga kesibuken-kesibuken subuk i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah sektor. Tengah-tengah jabu lebe, tep-tep jabu, arih ia kai dage luahna si man babana. Tep-tep jabu pe arih kerna persembahan kerja ranina. E maka tiap-tiap sektor 1 seh 9 arih ka kai luahna. Sekai ergana adina ilelangken ia, ya. Tep-tep sektor ersikap ka pe. Ya, pulung i bas sada-sada rumah deherken jambur, arah e me kari berkat tiap-tiap sektor. E maka ilebuhken me sektor e sada-sadai guna bengket ku bas jambur kutanta. Mis ka si pesan jambur guna perayaan kerja ranita. Si hias ka pe jamburta tuhu-tuhu menampakkan situasi kerja rani. Anak-anak remaja pe minter ka ersikap i bas tari-tarian. Enggo ka enda ilatih iajari pertuanta guna banci ka mempersembahkan tarian i bas hari H kerja rani e. E maka situasi kerja rani e memang tuhu-tuhu meriah. Bahkan bage me si ikataken pe i bas Pustaka Si Badia, "Pestakenlah kerja rani." Ya. Jadi i bas agenda gerejanta kekelengen ni Tuhan, tahun enda pelaksanaan kerja rani tanggal 5 Juli 2020. Enda me, ya, jadi acuan pelaksanaan kerja rani. Jadi ngidah situasi pandemi bagenda, kemungkinan besar ya, labo kita selaku kalak si la erkiniteken dingen la erpengarapen, tapi sada bulan nari kap enda, kemungkinan besar la ka sipestaken ka i bas jambur adi situasi pe lenga kondusif denga, adi bagenda denga ka kari situasina, kekelengen ni Tuhan. Tapi poin pentingna, si pemena lebe, kerja rani tetap silakoken. Tetap silakoken setiap tahunna. Metode atau carana menda kari banci siukurken dingen siarihken uga dage siban guna kerja ranita i bas tahun enda. Sebab senina ras turang, kerja rani enda labo rancangan dingen rencana gereja atau aturan gereja ngenca si banci idah kita tersurat i bas tata gereja. Tapi kerja rani perentah Tuhan nai-nai nari nandangi bangsana Israel, arus idalankenndu seh ku kesusurenndu si arah pudi. Perentah kap enda, nai-nai nari bahkan tersurat i bas Pustaka Si Badia. Si pemena man bangsa Israel, seterusna i tengah-tengah kegeluhen kalak si tek nandangi Dibata. Kai enda ertina, senina ras turang kekelengen ni Tuhan? Nehken persembahen kerja rani ternyata kewajiban. Nehken persembahen kerja rani, ntah pe pesta kerja rani, enda kearusen i tengah-tengah kegeluhen kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. E maka i bas padan si ndekah, sebab oratenta sada padan si ndekah, sada padan si mbaru. I bas padan si ndekah, tersinget me enda kerna kata Pentakosta, e me kap wari pe-50-ken kenca Paskah. Paskah i bas padan si ndekah, bebasna, ndaratna Israel i bas Mesir nari. Ya. Erkiteken 50 wari e me kap 7 minggu, e maka e pe igelari wari raya 7 minggu. Enda me si ioge kita ndai i bas oratenta berngi enda, ya, i bas kitab Keluaren bindu 34 ayat 22. Bage ka pe banci sioge i bas kitab Ulangen bindu 16 ayat 9, bagenda si tersurat bas Pustaka Si Badianta. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Maka i bas Pustaka Si Badia padan si ndekah pe melala isingetken kerna aturen-aturen i bas kerja rani si arus idalanken i tengah-tengah bangsa Israel. I bas wari e me imam-imam ncidahken pungo si jadi persembahen bangsa Israel. E me waktuna man bangsa Israel ncidahken pengataken bujurna erkiteken enggo dung peranin. I je me bangsa Israel ermeriah ukur, erkiteken pasu-pasu Tuhan enggo ialokenna. Sebab pasu-pasu Tuhan enggo ialoken, janah nandangi ialoken. Ya. Jadi kerja rani tanda ncidahken kehamaten nandangi Dibata. Kerja rani e me kap tanda ncidahken kehamaten nandangi Dibata. Jadi kita labo melulu enda perhatian ku bas materi, tapi uga kita mehamat nandangi Dibata alu ngataken bujur man Tuhan i bas persembahen kerja ranita. Irayaken me enda, iriahken tuhu-tuhu i tengah-tengah bangsa Israel, i ja pe ia ringan, kekelengen ni Tuhan, ia pulung kerina ku Jerusalem. Ya, i je me ilakokenna kerna pesta kerja rani e. E maka senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Tole ka adi ngerana kita kerna persembahen enda, Rasul Paulus pe mereken persinget man perpulungen Korinti, bandingkenna ka kap perpulungen Korinti ras perpulungen Makedoni. Radu ras kita enggo biasa enda sibegiken pe kerna Kata Dibata enda. Kuga kin perpulungen Korinti, uga ka situasi perpulungen Makedoni. Perpulungen Korinti sampur i bas kai pe, banci kataken situasi bayak. Maka nina Rasul Paulus, "Peturahlah ukur guna mere." Bage nina ku tengah-tengah perpulungen Korinti. Sedangkan perpulungen Makedoni si kemusilenna la teralang, sampur pe ia i bas kiniseran, i bas kemusilenna. Tapi bahkan pindokenna ka ia guna ikut mere. Ya, ikut mere, penampat, nandangi kalak si i Jerusalem asum si e. Ibandingken me ia bage, e maka nina Rasul Paulus, "Adina enggo kuturiken bage, bicara reh kami ku tengah-tengahndu," bage nina Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen Korinti, "ola ka kari la lit penampat e, sebab kami pe kari mela, kam pe ikut mela." Ya. Enda isuratken menaken i bas 2 Korinti bindu 8. Ya, enda terus ku bas oratenta 2 Korinti bindu 9 bahkan kari seh ku ayat 14. Senina ras turang perpulungen ni Tuhan. I bas mereken persembahen, ola min lit kearun ate. Ola ikuasai kebiaren, pusuh perukurenta. I bas mereken persembahen, tetaplah ukur nandangi kuasa Tuhan. Sebab si pemena, Tuhan nikapken benih man kalak si merdang. Ayat 10, i bas oratenta 2 Korinti bindu 9. Tuhan si nikapken pangan si man pangan. Si peteluken, Tuhan si mpeturah benih dingen mereken ulih si erlipat ganda. Tuhan si erbahanca jelma bayak, gelah alu bage beluh ka melumbar mere nandangi kalak si deban. Kembali i bas situasinta genduari enda. I bas situasi pandemi COVID-19 enda. Berdampak tuhu ku tengah-tengah kegeluhenta, kesehatan, pendahinta, ekonomita bahkan. Tapi ola ka min berdampak ku bas kinitekenta, yah, kinitekenta tetaplah paguh, erpengarapen kempak Tuhan. Kuga pe situasina genduari enda kerina nge terkena dampak. Tapi, ya, mohonlah masing-masing kita guna tetaplah paguh kiniteken man Tuhan bage i tengah-tengah jabunta. Seh kari banci kegeluhen new normal enda kari, gua kesepakaten subuk i tengah-tengah gereja bage pe pemerintah kutanta, enda kari bakal sicakapken ku lebe wari enda. I bas mereken persembahen, coba senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ola lit pengakap mere persembahen erbanca kita reh musilna. Mere persembahen reh urakna i bas kita secara logika, mere persembahen bahkan merugikan kita. Ya, enda pemahamen si enda, coba sikoreksi, ola sempat bahkan kita merasa rugi mereken persembahen. Atau merasa aru, mbiar kita uga kerna si pagi adi siendesken persembahenta. Situhuna Tuhan enggo ngaturken kerinana i tengah-tengah kegeluhenta. Buktina ngasa genduari enda, tetap denga kita icukupina. Ya. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, tentu arah persinget Rasul Paulus tole ituriken man banta, Pemena kerina dahin, subuk ku juma, subuk ku kantor, ku sekolah, erbinaga ras si debanna, dari awal Tuhan netapkenca. Prosesna Tuhan ngarak-ngaraksa. Ulihna Dibata si mereken asilna. E maka, asum kita ngerana kerna kerja rani enda, ola kari jadi kendala ya, amin ge i bas situasi pandemi bagenda. Ya, tetaplah sikataken bujur man Tuhan, erpengarapen kita bahwa setiap kita mediate, setiap kita mere i bas persembahan, Tuhan semakin, ya, masu-masu kegeluhenta, mereken kecukupen man banta, bahkan keriahen ukur i tengah-tengah kegeluhenta. Kerna waktuna pelaksanaan enda, sidang majelis runggun kari lebe i bas bulan Juni, e maka i je me kari ipebetehken man bandu kam kekelengen ni Tuhan, perpulungen ni Tuhan. Katawari kari waktuna si isepakati kita i tengah-tengah runggunta guna ndalanken kerna kerja rani enda. Jadi enda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu kata enda, terpujilah gelar Tuhan. Amin. Mari dage sipuji Tuhan guna ngaloi kata enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 459, si pemena seh ku si peteluken. Dage bengket me kita ku bas diskusi berngi enda. Si pemena lebe, turiken pengalamen jabundu kidekah enda i bas nehken persembahen kerja rani. Ya, masing-masing jabunta, situriken dage i bas paksa enda, uga dage pengalamenta kidekah enda guna nehken persembahen kerja rani. Uga kita arih i tengah-tengah jabunta kerna luahta, Uga ka kita arih i tengah-tengah jabunta kerna persembahenta? Pasti kerina nge ncakapkenca alu mehuli ari sedekah enda pe, maka pelaksanaanna pe sungguh luar biasa, terpujilah gelar Tuhan. Bage me pe kari i bas tahun enda, ya, tetap saling menguatkan. Mamre ras Moria i tengah-tengah jabu. Tetap saling mendukung. Alu bage banci kari pelaksanaan kerja rani tahun enda pe lau bahna. Bas tahun-tahun ope denga pandemi enda. Si peduaken, kai-kai saja perlu silakoken gelah persembahen kerja rani i bas tahun 2020 enda banci reh ulina, reh tambahna, subuk si muat bagin nehkenca, bage pe beliganna ntah pe ulihna? Ia, jadi enda, kerna situasi pandemi bagenda, memang ndai enggo isingetken kami, ola kami kari enda mahanca jadi kendala, atau bahkan lit kata-kata, "Ugalah ningen erban kerja rani pe situasi bagenda rupa." La kap masalah bue sitikna adina persembahen enda. Uga kita tuhu-tuhu nggejapken bahwa Tuhan enggo masu-masu kegeluhenta, rikutken pendahinta, rejekinta, me pengataken bujurta man Tuhan me enda. Ya. Jadi, bicara misalna pandemi enda berpengaruh ku bas keterbatasan pendahinta, keterbatasan ekonomita, tapi labo enda si mahanca kita, ya, la nggit atau misalna terkendala i bas merentah pe nehken persembahen kerja rani enda. Kai-kai saja si perlu silakoken, pegegehi tetap kinitekenta, senina ras turang kekelengen i Tuhan, enda lebe. Bahkan kami, akap kami enda ka si paling utama pe. Pegegehilah kinitekenta nandangi Tuhan bahwa tek kita, ya, sedauh enda pe tetap Tuhan masu-masu kegeluhenta, mereken rejeki ku tengah-tengah kegeluhenta. Sipeteguhi janah yakin kita bahwa i bas kita pe nehken kerna persembahen kerja ranita, sue ras Kata Dibata pe ngatakenca, Tuhan tetap mereken rejeki i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, tentu enda kari labo jadi kendala guna banci ka tole reh teremna si muat bagin. Jadi, situasi i tengah-tengah majelis runggunta pe, puji Tuhan. Ya, ertina lanai bo piga si la nehken kerna persembahen kerja rani enda. Kekelengen ni Tuhan, kadang-kadang memang ngerana kerna keuangan, materi e agak tabu. Bagenda jadi sada tantangan. Tapi adi la kami nurikenca, ise nari bagem kira-kira enda situasina genduari enda. Sitepisken lebe bahwa enda uga makana gereja ngerana kerna sen. Apakah pendeta ngerana soal materi? Ya, si bage tentu, ya, perlu tetap sievaluasi, sikoreksi. Kerja rani kewajiban setiap kalak si erkiniteken, termasuk pendeta, pertua diaken, ras perpulungen, labo lit bedana kita. Kerina kita nehken persembahen kerja rani e. Ya, sebab persembahen kerja rani ipake ka nge enda guna dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gereja ni Tuhan. Alu bage, tentu adi kewajiben ningen biasana kita berpesta i jambur. Si la hadir, pertua diaken ras pengurus PJJ, utipna nge ki rumah-rumah. Engkai maka perlu iutip? Kam pe kap warga GBKP. Kam pe kap kalak si erkiniteken. Kewajiban, ya, bahwa enda sada kearusen. Pustaka Si Badia enda nurikenca bahwa kerina kalak si tek nandangi Dibata enda harus nehken kerna persembahen kerja rani terus ku bas kesusuren-kesusurenna si arah pudi. Jadi, alu sada pemahamen si enda, maka labo lit enda sada tujuan-tujuan hal-hal tertentu i bas kami nurikenca kerna si enda, marilah kesadarenta, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, kembali nge man banta. Kita mere man Tuhan, kita ngataken bujur man Tuhan, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Jadi enda me ia sebagai kesimpulan i bas diskusinta. Alu bage, ya, sambil kita ersikap-sikap, katawari nge kari pelaksanaan kerna kerja rani e, tetaplah sipepaguhi kinitekenta man Tuhan. Mari dage senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ersikap, i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 272, bagin si pemena saja. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu? Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu Bapa persembahen si enggo ipepulung kami enda. Jadi persembahen si merim si ngena iakap Kam, dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu kami makekenca sentudu i bas peraten Tuhan, gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bujur Bapa i bas kataNdu si meherga si enggo ialoken kami berngi enda. Tuhan, Kam si enggo masu-masu kegeluhen kami alu kesehaten ras kejuah-juahen. Kam si enggo masu-masu dahin si nidahiken kami, janah Tuhan kap si ngaturken rejeki ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Bapa, alu kata tema pestaken kerja rani enda. Tuhan, Kam si mpengasup kami, terlebih kerina kami lebe selaku kemahen ni Tuhan. Banci kami ncakapkenca alu mehuli, ngerencanakenca ka pe kerna pelaksanaanna i tengah-tengah majelis runggun enda, amin gia situasi pandemi bagenda. Sebab tek kami, maka Tuhan kap tetap si ngaturken si mehuli ku bas kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, la kami mbiar dingen la kami aru ate. Amin gia melala keterbatasan i bas paksa genduari enda i tengah-tengah kegeluhen kami. Tek kami maka bekas perkuah ate Tuhan i bas kami ndalani wari kegeluhen kami. Tetap malem ate kami, Bapa, guna tetap ngerembakken diri ras Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ertoto pe kami, Tuhan, e me kap ngendesken kerina ngawan perpulungenNdu. Kam si njayamsa, bereken tetap kesehaten ras kejuah-juahen, Tuhan. Berekenlah tetap kiniteken si paguh, Bapa. Terlebih i tengah-tengah situasi pandemi genduari enda, I tengah-tengah kerina keterbatasen si terjadi genduari enda, bahanlah maka ngawan perpulungen ni Tuhan pe tetap ngasup ngerembakken diri ras Tuhan i tengah-tengah jabu, guna radu ras ersada arih ertoto, erbahan kebaktin, seh maka i bas mentasi wari-wari i bas pandemi bagenda rupa, tuhu-tuhu jabu ngawan perpulungenndu pe tetap jadi jabu si paguh i bas erkiniteken man Tuhan. Pasu-pasu kerina kemahenndu, Bapa. Kam tetap si mereken kesehaten ras kejuah-juahen. Pakekenndu jabu kemahenndu, Nora Naras ras anak-anak, tetap jadi gegeh man kemahenndu, guna tetap ngelai perpulungen ni Tuhan amin gia genduari enda la banci denga nterem pulung. Tapi arah komunikasi, arah media sosial, enda banci kerina kami kemahenndu memotivasi, mpegegehi ngawan perpulungen i tengah-tengah sektor si enggo iendesken Tuhan man kami. Bage ka pe Bapa, ertoto kami, Tuhan tetap si masu-masu jabu kemahenndu pe. Tuhan tetap si masu-masu pendahin rikutken mereken rejeki. Terpujilah gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda ertoto kami, o Tuhan. Ngendesken pemerintah kami. Pasu-pasu pemerintah kuta kami, pemerintah daerah Karo, pemerintah negara Indonesia. Tuhan, Kam si erdahin arah pemerintah kami, berekenlah tetap ia kesehaten ras kejuah-juahen. Alu bage Bapa, Kam si makeken ia jadi alat Tuhan, nehken kedamen, kesejahteran ku tengah-tengah kuta kami, negara kami, alu bage Bapa, terpujilah gelarNdu si badia. Ertoto pe kami ngendesken senina turang kekelengen kami si tetap erjaga i bas gerbang kuta Rumah Kabanjahe enda. Tuhan, bereken semangat si mbaru man bana, tiap-tiap ia ndahiken tugasna. Tuhan tetap mereken kesehaten, kejuah-juahen, bage pe rejeki. Alu bage ipakeken Kam ia, Bapa, guna njagai kuta Rumah Kabanjahe enda, tetap aman, dame, ndauh i bas wabah virus corona genduari enda. Alu bage tetap sikap, nyaman iakap kami pe tetap tading i tengah-tengah kuta Rumah Kabanjahe enda. Bapa kami si ni Surga, kerina kami si muat bagin pe i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu berngi enda, Tuhan si masu-masu. Ertambah keriahen ras kemalemen ate kami, sebab i bas kami muji ras mpebadiaken gelar Tuhan, i bas si e pe Tuhan tetap ngarak-ngarak dingen masu-masu kegeluhen kerina kami anak-anakNdu. Dage, o Bapa, endesken kami me persembahen ras pertoton kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, terpujilah gelar Tuhan. Amin.